Jual beli online, cara jih le. Cara jih le jual beli online. Na jual beli online tabloe bak situs-situs nyang penyedia barang. Jih kon po barang, tetapi perantara antara pemilik barang, antara penjual dan pembeli. Lagée contoh Lazada, peue lom nyoe, Tokopedia, Shopee, segala macam nyang meunyoe jinoe kan. Meunyoe hana salah lôn, meunyoe salah neupeurbaiki, sebab hana that mahir lôn lam bidang nyan. Keungkah. Seutahu lôn nyoe, seutahu lôn awaknyan sang kon toko nyan. Artinya kon penyedia barang, awaknyan pukon tukang peubloe mantong barang-barang gob. Ya. Jak pukon na juga jual beli online nyoe nyang kon lagée nyan. Bisa jual beli online melalui ATM kan? Ya. Bisa melalui ATM, bisa melalui telepon, bisa melalui internet, ngon HP jeuet tabloe. Keungkah. Jadi, meunyoe dari segi ijab kabul, karena meunoe, jual beli online nyoe le that sisi nyang peureulée takalon. Le that sisi nyang peureulée takalon. Sisi ijab kabulnya bagaimana? Kemudian sisi melihat barangnya bagaimana? Kemudian sisi yang dijual itu apakah in ataupun utang bagaimana? Le that sisi nyang peureulée takalon. Na phon ilée, na bentuk praktek, model praktek jih na nyang sah, na nyang hana sah. Kemudian bak atra nyang sah nyoe pun watée tagali-gali eunteuk lom ukeue, rab-rab hana sah ataupun brat keu hana sah. Tacok saboh contoh, karena le that nyan. Le that jinéh. Kan? Le that jinéh. Tacok saboh contoh, mubloe bak Tokopedia, contoh, hana meucéh nyan. Bak Lazada, Shopee dan sebagainya. Tacok contoh. Lôn pernah pengalaman. Lôn bloe saboh barang. Ya, sebab hana lôn tu'oh. Ternyata watée mubloe keunan pakai akun ilée. Nyoe meunan ah? Pakai akun ilée. Lôn pikir ban tatamong, tatanyong ju padit yum, tabloe ju kon. Payah pakai akun. Pakai akun ilée, kemudian ka pukon tawar-menawar lah lé. Tawar-menawar, ka cocok, baru bloe. Ya, meunan kan? Baru bloe. Nyang peureulée lôn peugah ilée dari segi ijab kabul. Dari segi ijab kabul, meunyoe untuk jual beli online, ijab kabul jih tercapai secara hukum syar'i. Na ijab kabul na. Ha, maknanya apa? Leupah talakukan ijab kabul. Karena ijab kabul, ucapan dari ureuëng peubloe bahwa jih kai peubloe, lôn peubloe barang keudroe nyoe, ucapan lé geutanyoe ureuëng bloe, bèk geutanyoe juga tabloe. Nyan ijab kabul. Ha, kan? Ijab kabul kon bèk taartikan deungon arti nyang seolah-olah ijab kabul nyoe mumat jaroe kon, mumat jaroe nyan meugeuyue na. Ha, mai tanyoe keu adat geutanyoe leubeh göt. Nyak gleh-gleh, nyak gleh-gleh dak mumat jaroe aju. Nyang meunan kira-kira. Ha. Jadi, teuringat lôn lam saboh kitab, antara laén dalam Hasyiah Qalyubi, dalam Hasyiah Bujairimi, geupeugah inan, seandainya sidroe-droe ureuëng dipeubloe sesuatu, dilakukan akad jual beli dengan surat menyurat. Nyan surat menyurat nyan, jual beli secara surat menyurat, hukum jih sah bila memenuhi syarat. Toh syarat? Pertama, lé ureuëng nyang peubloe dituléh, "Lôn peubloe barang nyoe keu droeneuh," katakanlah HP umpamanya. "Lôn peubloe HP nyoe keu droeneuh merek Samsung umpamanya, tipe peue, dengan harga sekian-sekian." Cok surat nyoe diboh amplop, nyoe jameun dikirim. "Lôn kirém keu sidroe ureuëng ilôn di teumpat pulen." Ikat nyan meugeuteupeue tan kadang-kadang. Ha. Singoh trok surat nyan bak gobnyan. Ban trok surat nyan bak gobnyan, ikat nyan geutuléh surat laén, "Lôn bloe barang nyoe dari droeneuh, HP nyoe dari droeneuh, deungon yum sekian, karena nyan geusetuju." Geubeulah surat keupada geutanyoe. Nyan deungon beurjauhan lagée nyan, nyan geukira akad. Ha, lantas, bagaimana definisi majlis akad meunyoe ka lagée nyan? Geuartikan lé para ulama, makna majlis akad dalam konteks nyang lagée nyoe adalah teumpat droe maséng-maséng bak watée akad. Ha, punya pemahaman kontemporer kon dalam kitab-kitab awai. Dalam Hasyiah Qulyubi, dalam Hasyiah Bujairimi. Ha, malah na nyang saboh lôn mé Hasyiah Bujairimi pat. Hana peureulée lé lôn buka karena kawai ka lôn. Ya. Jadi Salah sidroe ulama mutaakhirin daripada mazhab Syafi'i, yaitu Syekh Abdul Hamid Asy-Syarwani juga. Ha. Beliau mengatakan, di antara jual beli secara kinayah adalah jual beli melalui kitabah, melalui surat menyurat. Nyan kinayah. Berarti sama dengan 'oh watée lé geutanyoe talakukan jual beli melalui surat menyurat, harus taniet nyan lam até sebagai jual beli. Nyan sah. Meunyo hana taniet nyan jual beli, hana sah. Ka ilée. Geutamah lé Syekh Abdul Hamid Asy-Syarwani, sama huköm lagée kitabah adalah khabarus silki. Khabarus silki nyan, 'oh watée taartikan deungon bahasa geutanyoe adalah beurita kawat. Beurita kawat itu, ketika tacari, peue kheun, kata-kata laén nyang seupadan ngon jih peue teuma, ternyata telegram makna. Telegram. Karena telegram nyan berarti lahé bak masa nyan, bak masa Syekh Abdul Hamid Asy-Syarwani. Maka inti jih peue teuma, jual beli melalui alat komunikasi jarak jauh lagée nyan sah. Bila memenuhi syarat droe pih, na aturan droe. Ka. Kemudian alat komunikasi nyan dari uroe keu uroe ka ipeumaju laju-laju. Ya, jinoe trok lah bak model jual beli online nyang meunyoe bunoe surat menyurat, uroe nyoe tapeugét ijab, singoh baru kabul. Meunyoe jinoe lam minét nyan laju. Ya, karena online pakai internet. Jadi meunyoe teukeudi jinoe na dilakukan akad hinan, nyan leupah meulakukan akad. Rot segi akad berarti nyan lôn rasa hana halangan. Meunyoe rot segi akad ijab kabul jih. Ka saboh. Sisi nyang keudua, hana takalon barang. Nyoe nyang agak bermasalah bacut ilée. Nyang takalon keutika lé geutanyoe taakad bak jual beli online nyan, nyang takalon meusinan, nyan sampel nyan nyang na bak layar. Contoh nyan, nyang ikirém keu geutanyoe untuk kon nyan, atra laén nyang lagée nyan. Hai merek nyan, tipe lagée nyan, kan? Atra laén, sama lagée nyan. Ya, atra nyan hana ikirém, atra nyan cit gamba nyang kiban ikirém. Gamba bak layar. Ya, meunan. Ka kan? Jadi, lé geutanyoe nyang neuk bloe nyoe, barang nyang tabloe nyan hana takalon. Berarti jual beli online nyan itamong dalam kasus bai'ul ghaib, jual beli barang yang tidak dilihat oleh si pembeli pada saat melakukan akad. Ya. Potensi penipuan, nah, karena ka atra hana taeu. Bisa saja watée ikirém eunteuk kon lagée watée taakad. Walaupun jeuet komplain, jeuet kheue, artinya begitu trok eunteuk meunyoe kon lagée watée taakad, jeuet pulang lom, iteurimong. Ha, cuma nyan nan teupeue iteurimong nyan. Geutanyoe han ék tapulang lé. Nyoe contoh lôn peugah, contoh kan. Ilôn lôn bloe kasô aneuk miet ureueng nyan, kasô lam moto, untuk iék aneuk miet, kasô pumpa nyan keunan, ya. Kasô pumpa nyan. Iyue mi 250 ribée, engkoh kirém 300 ribée. Iyue mi 250. Ha, dari Tangerang. Engkoh kirém 300 keunoe bandara, u bandara nyoe hai trok rumoh, aléh ngon JNE hana teuingat lé. Lengkap? Lengkap. Tanyong hinan peue-peue fasilitas, pumpa, macam-macam, bantai-bantai nyang na rumpua. Watée kirém ban trok ka tan bantai. Hana bantai. Hinan laju yakin lôn lagée geupeugah lé agama, meunyo atra nyang gohlom taeu bak watée taakad, nyan potensi gharar jih rayeuk. Ilôn lôn alami nyoe keudroe lôn. Watée akad bunoe na bantai-bantai, ban trok ka tan bantai. Ipeugah lé awak nyan bak akun nyan, jeuet pulang. Watée pulang, engkoh kirém keudeh watée pulang, keu ateueh soe? Ateueh geutanyoe tukang bloe, buet apa buet. Jadi, ka keuh keutimbang daripada habéh péng teulaén, ka keuh tapeusingap droe laju. Jadi, nyang peureulée lôn peugah, potensi untuk terjadi penipuan, nah. Dan nyan itamong dalam jual beli gaib. Menurut pendapat kuat dalam mazhab Syafi'i, jual beli sesuatu yang gaib hana sah. Pendapat yang kedua, mukabil, entah mukabil azhar atau mukabil asah, ka tuwoe lôn hana geuingat, menyatakan sah. Hai pendapat yang kedua nyoe memang na geupiléh pendapat nyan di antara laén oleh Subki. Imam Subki geupiléh pendapat nyan, pendapat yang menyatakan sah bai'ul ghaib nyan. Jadi nyang maksud jih meunoe nyoe. Teuka, bak pendapat kuat lé han jeuet. Ya. Meunyo bak pendapat mukabil azhar atau mukabil asah menyatakan jeuet. Ha, jadi Meunyoe memang lé geutanyoe hana leupah tahindari untuk talakukan atra nyan, paling tidak lé teumpat dong kana lé. Na peundapat nyang jeuet taikuti. Ya, meunan. Nyoe kon lôn yue amai peundapat laén. Ha, lôn peugah solusi jih na, jalan keluar na. Kon fatwa meunyoe bèk salah-salah beuh. Ka tapeugah supo-supo peundapat hari saat nyoe. Nyoe fatwa kon meunan, nyan irsyad lagèe nyan na ni, kon fatwa.